tras sa semen i tit en nouvo album gospel ki fek sorti resaman, e sa album i annan 10 morso lo la, e sa dimoun ki'n sant li, se byensir Msye Ian Bell. Ozordi dan Topik Konversasyon, byensir, la prezan nou pou ganny sans rankontre Ian Bell, en figir ase familye, mon asire, e bonpe nou i konn li, me pour bann ki pa konn Ian ozordi, nou pou fer konnesans avek li. Form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou parey ou labitid. Msye Bell, bonzour. Bonzour Carol, bonzour tou dimoun ki pe ekoute. Konman sa va? Tre byen, mersi. Mon byen, mersi. Mwan osi, parey mon dir, en figir ase familye pour bonpe dimoun. Me pour bann ki pa konnen, dir nou lekel Ian? Well, mon apel Ian Andrew Bell, mon sorti dan parwas Baie Lazare. E mon sante dan lakoral Saint François d'Assise. E vwala, en pti pe dan lakoral. Wi, wi. E eski ou pou dir ou en dimoun personnel, ouswa ou en dimoun ki kontan al dan bann gran lantouraz, sosyalize, pour travay ek en lekip? Wi, mon en dimoun en pti pe timid, timid, personnel. Me selman mon kapab travay dan group, ek lekip. Ou kapab fer sa bon lantant dan en group. Ya, mon kapab, wi. Nou'n konn ou, parey nou dir, familye dan lakoral Saint François laba. Akoz gospel? Lide li menm pour fer album gospel, kote i vini li? Lide, letan mon'n konmans sante dan lakoral Saint François, be parey tou le Dimans mon ganny sans sant en sanson, swa solo. Solo, en? Ya. Be sa ki'n enspir mwan. Wi, motiv mwan. Vwala. E eski sa i zis ou premye album, apre tou sa letan, konmsi? Wi, mon premye, wi. Akoz ou'n esper tou sa letan? Be, mon krwar in sa moman, akoz tou keksoz i annan en letan, konpran? Petet in sa moman. Prezan ki ou'n ganny motive konmsi pour release en album. Ya, prezan, wi. Annou Tras Sa Semen, i tit ou album avek 10 morso lo la. Annou koz en pe lo sa tit li menm, Annou Tras Sa Semen. Well, Annou Tras Sa Semen, i en premye sanson ki Jones Camille ti donn mwan permisyon pour resante. E i premye sanson ki mon'n al fer recording kot Peter Gilles. Anse Aux Pins? Wi, wi. Dan mon border. Wi, mon vreman kontan sa sanson, akoz i annan en ta parol vreman, vreman lour, konmsi mon kapab dir, en. Ya, ya. E ou'n swazir pour ou tit li, ya, ya, pour mwan tit li. E mon premye sanson ki mon'n fer, e mon met li premye lo mon tit album. Ok. E avek sa, ansanm avek li, i annan nef lezot morso ki mon'n ganny sans bomaten pas lo bann lyrics ki ou'n anmennen pour partaz avek nou. Me selman li menm li, sa album antye, ki mesaz ki ou pe partaze ouswa ki ou pe anmennen atraver sa album? Wi, mon pe partaz bann mesaz lanmour, bann mesaz ki pour nou konmsi vin en pe pli pre ek nou Kreater. E se sa. Tou bann parol, ou'n ekrir ou menm? Non, non. E zis sa en premye, Al ver ou Kreater. Al ver ou Kreater. Sa mon madanm ki'n ekrir, e mon'n pas lo la. Apre, finalman, mon'n donn Jones pour korize. Apre, in met ler lo la tou. Apre, in met ler lo la. Ya, ya. Konmsi la, ou pe gete, ou met lavwa ou. Mon met lavwa, wi. Selman nou ki'n konmans ekrir, apre mon'n donn Jones, Jones in In aranze, in aranze, in koriz li byen. Tou bann pti zepis. La, i la, akoz i sharp lo la. Wi, wi, wi. Pour li poli. Wi. Mon mazinen la, prezan, ou ganny en pti pe leksperyans ki mannyer pour deal, pour al fer en album ki pa kout pti git larzan. Non, non. Eski ou'n ganny difikilte pour rankontre okenn difikilte pour fer sa album? Pa tro difikilte, en. Akoz mon'n fer li par bout par bout, konmsi. Mon ale, mon fer de sanson. Apre, en lot zour, mon vini, mon fer enn ankor. Pa tro difikilte, akoz in pran mwan apepre 2 an edmi pour fer sa album. 2 an edmi apepre? Wi, wi. Pour met sa 10 morso ansanm. Wi, sa 10 morso, wi. Savedir, lide pour fer album ti la, li? En pe letan. Pa tro, anyway, pa'n tro la, li. Anmezir, parey mon ti ganny sa de permisyon pour sant sa de sanson ek Jones. Mon'n ale, mon'n fer. Apre, Ton Peter i dir mwan koumsa, en, ti a bon refer sa sanson, sa sanson, so la. Seigneur mon berger. Ok. Prezan nou refer li. Apre ti annan en shan legliz la ki mon'n translate li, en madanm in translate li pour mwan. Sa, pa Jésus c'est mon chemin, sa lot la. Je suis venu? Non. Si mon al la, i annan Par son l'amour. Seigneur, mon annan lasirans dan ou lanmour. E apre mon ti fer sa, apre sa, Seigneur mon berger. Apre la, Ton Peter i gete, i dir, Toya, nou'n ganny kat sanson. En sel kou. Wi. Be nou kapab fer en album konmsi, si nou ganny 10. Nou kapab fer en album. Be epi koumsa in vini. Be ou premye repons, letan i dir koumsa, nou kapab fer en album. Ou premye repons, ki mannyer ou'n reakte ou? Mon pa ti tro krwar, en. Mon pa ti tro krwar mon pou kapab fer en album. Konmsi i pa'n dan mon lespri toultan pour mon fer album. Ou konpran? Akoz mon pa en boug popiler, mon pa tro, tro. Kwa ki'n fer ou krwar sa? Kwa ki'n fer ou krwar sa? Krwar mon pa. Pa fodre konmsi ou popiler pour ou fer keksoz, non? Me mon dir mon pa pou kapab, konmsi mon pa. Ou pa'n met sa willpower ek ou konmsi? Wi. Me selman tou dernyerman mon'n ganny li, en. Mon krwar lafors Bondye ki'n donn mwan. Ou al dan dezyenm? En? Ou al dan dezyenm? I posib, mon pa tro. I depan feedback piblik deor. E zisteman, album i fek sorti resaman, li. Kan ki ou ti release? Mon ti release li lot Dimans pase, en. Lot Dimans pase. Mon mazinen la, i bezwen annan enn de dimoun ki'n fini aste, ki'n fini konmans ekoute. Ki bann reaksyon? E, so far reaksyon i ase bon, pozitif. Pozitif? Pozitif. E kote nou kapab gannyen, si bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, zot anvi ganny akse avek nou album, kote, konbyen? Album, pour le moman, mon'n met kot Daraz Plus la, kot di kot Do la. Anvil la, i ba sa, sa? Wi, wi, wi. E en CD i kout 150 roupi. E mon pendrive i kout 200 roupi. 200 roupi. Wi, wi. E zot kapab ganny ek mwan osi, si zot. Dan lanmen. Wi. Dan lanmen, i parey, menm pri? I parey menm. Menm pri. Konman tou artis i pe al versyon pendrive, ek letan mon krwar dan CD recorder osi pou extinct, mon kapab dir, pou nepli annan. Wi. E osi mon war ou la, ou'n vin avek tou le de versyon, me selman ou osi ou'n antisipe pour fer pendrive. Akoz ou, konmsi ou'n al lo sa de versyon osi? E akoz, si ou pe gete, parey ou fek dir, tou dimoun pe demann mwan pendrive, pendrive, pendrive. Prezan, se sa mon'n fer sa de versyon, CD, pendrive. I annan dimoun ki ankor kontan CD tou, Carole, en? Wi, me mwan, mon CD recorder. Wi, kontan CD. I dir ou son pli bon, mon pa konnen. I sorti pli byen. Wi. La ou tann li. Selman lo versyon pendrive, tou artis ki'n pas la dan sa sez kot ou pe asize, tou pendrive pe vann 250 roupi, pour ou 200 roupi? Wi, byen, mon pa pe vann li ser akoz i en gospel, ou konpran? Ler ou dir gospel. E mon pe sant bann sanson pour Bondye, pour nou Kreater, ben, mon 200 roupi, ok, mon. Ou war li ok? Wi. I ase rezonab. Mon war li ok. Mon mazinen avek letan, bann ki pou aste, avek Yenba dan lanmen ou a gannyen, Daraz Plus ou a gannyen, ou ganny ou en album ouswa en pendrive, 10 morso lo la, i konsern gospel, en letan pour refleksyon, en terapi, ler ou desann dan bomaten dan ou loto, zis ou met pendrive oubyen ou met ou CD, ou ganny 10 morso desann avan ou antre lofis, pour bann dimoun Praslin, La Digue? Praslin, La Digue, mon pou ale, mon. Mon pou al mon menm. Pankor anmennen sa? Wi. Pankor gannyen, savedir zot? Non, pankor gannyen. Se mwan, mon pou fer demars pour mon kapab mont laba. Wi, wi, wi. Savedir si ou pe ekout nou la bomaten, bann dimoun Praslin, La Digue, atande. E Ian pe monte, i a fer zot konnen, e la zot a kapab ganny zot kopi, zot osi. Ziska la, Ian, apepre 2 semenn depi ler ou'n release sa album. En semenn pa. En semenn pase, Dimans pase la. En semenn pase, ki fer ankor en pti pe nouvo. Eski ou pou dir ou satisfe avek sa album? Eski sa ki ou ti anvi? Wi, se sa. Mon vreman satisfe, en. Avek mon recording, tou, mon kontan. Eski ou krwar ouswa in fer en lenpak dan ou lavi, sa album? Byensir, wi. Dan ki fason? Anyway, mon krwar i pou fer mwan en pti pe pli popiler, plis dimoun pou konn mwan. Be se sa. Apre, mon pou kontinyen mon lavi parey, kontinyen sante dan mon legliz, koumsa. E zisteman, kontinyen sante dan ou legliz, mon konn Ian atraver en group, ou form parti en group Zonm Sen Franswa ki pas en pti pe partou dan bann parwas, zot al donn zot kontribisyon, zot tre vokal, mon kapab dir. Dan Zonm Sen Franswa, ki ou rol, ki ou kontribisyon? Se mon pou dir ou, mon'n sorti dan group Zonm Sen Franswa. Ou'n sorti ladan? Ya, mon dan group Lakoral Sen Franswa d'Assise, mon. Sen Franswa d'Assise. Wi, wi, wi. En pe lontan ou'n sorti ladan? Petet 2 an edmi, 3 an. 2 an edmi ladan. La prezan ou dan lakoral, prezan? Wi, mon dan lakoral laparwas menm la. E zisteman, pour ou ki'n fek zwenn nou, nou pe koz avek Ian Bell lo en nouvo album ki fek release, fek kwi, parey nou dir, i annan zis en semenn, nou pe koz lo Annou Tras Sa Semen. E si ou anvizaze pour aste, ou a ganny ou 10 morso lo sa album, kot Daraz Plus ou a gannyen. Sinon, ou a donn li en pti call, zot a fer leposib, koumsa ou a kapab ganny ou kopi, swa ou ganny en CD, ouswa ou aste en versyon pendrive, nenport ki fason ki ou anvi, ou kapab gannyen. Zisteman, la, lafet Pak pe vini. En pti kado pour aste, pour fer kado kelken pour Pak, zis ou aste en CD, ou en pti riban par la, laboutik, anmar li, ou fer en pti rozet byen menm, e ou kapab fer kado en dimoun la pour lafet Pak. E lo la osi, i annan en sanson pour lafet Pak. Wi. I apel Lafet Pak menm, zisteman, ki koensid byen avek nou topik konversasyon ozordi. Annou koz en pti pe lo Lafet Pak li menm, sa sanson Lafet Pak. Sa sanson Lafet Pak, se pour mon brother Jones Camille. Li ki'n konpoz sa. Prezan nou sant nou de lo la. Zot sant nou de lo la. Nou sant nou de lo la. En zoli son. En zoli sanson, wi. E zisteman, la, Lafet Pak i dan mon lanmen, son lyrics, zis mon pas en pti pe lo la. Lo son premye i dir, selebre Zezi, selebre lafet Pak, selebre laviktwar ki in ganny lo lakrwa, selebre Zezi, selebre lafet Pak, selebre laviktwar ki in gannyen lo lakrwa. Al en pti gin ladan. Annou pran sa bout selebre laviktwar ki in gannyen lo lakrwa. Koz en pti pe lo la. Wi, nou bezwen selebre son laviktwar, akoz si ou pe gete, in pas dan en ta soufrans. Wi. Pas dan en ta soufrans pour li sov nou. Wi. E la, sakrifye son lekor pour li. I ti mor lo lakrwa pour li sov nou pese. Wi. E ou pe al dan sa verse la ni osi. Wi, wi. E li ki kalite zanr lanmizik ki ete Lafet Pak? En soukous. Soukous. Wi, ou bezwen, akoz ou bezwen fer li. Ou bezwen bouze, motive, laviktwar, konmsi ou bezwen selebre, ou konpran? Pa kapab, He has risen, good news, ou bezwen sekwe ou, bouze, parey nou dir dan bomaten, sekwe ou. Zisteman, si ou pe al aste sa album la ozordi la, si ou pe al aste, tou sa ki fo pour Dimans, zour Pak, ou a ganny ou en soukous ler ou leve Dimans 6 er bomaten, menm avan ou al lanmes, ou kapab met li en kou, apre letan ou sorti lanmes, met li ankor en pti kou, fer ser zafer avek sa Pak, menm ou lakwizin pe anvoy sa roti denn, touzour. Ben wi, i a tonm bon. I fer ser zafer. Ben wi. Lafet Pak, ansanm avek nef lezot morso, ou a kapab ganny li pour selman 200 roupi en pendrive e 150 roupi en CD. En CD, pa tro ser. Anmenmtan, i en kontribisyon pour lekor, kontribisyon pour legliz, ou pe fer li anver gospel. Gospel pour legliz. E bann larzan ki ou anmase, i pou vin pour legliz oubyen pour ou? Wi, wi, wi. Byensir, mon pou donn legliz en pe, wi. Pour ede zot, zot a konnen ki mannyer pour servi li, kekfwa pour en bonn koz, ou konpran? Wi, wi. Jésus sur mon chemin, mon konnen zot konnen sa sanson detanzantan, Seigneur i mon berze, tanzantan dan legliz i sante, me enn ki nou pou partaz avek zot, en video clip, se Annou Tras Sa Semen, ki Ian in anmennen pour partaz avek nou, me selman avan nou al lo la, mon ti a kontan pas lo sa lyrics, ou dir mwan, Jones Camille ki'n ekri sa. Jones, wi. Petet si ti a la, i ti a donn en pli bon desizyon lo kwa, me selman nou dir, i dir, Dye in montre en bon legzanp par anvoy son sel garson lo later, koumsa pour nou kapab ganny lanmour anver li, li menm nou kouvertir e nou lafors toulezour, toultan pare pour sov nou dan problenm. Sa i premye vers ki ou anmennen. Me parey in dir, Zezi in anvoy son sel garson lo later. Koumsa pour nou kapab, pour nou kapab viv, ganny lanmour anver li. Prezan ou, Ian, letan ou dan sa studio, ou pe enterpret sa sanson, mon kapab dir, ki santiman ki annan avek ou la, letan ou pe enterpret sa sanson? Fransman, sa sanson, mon kontan li bokou, en. Konmsi ler mon pe sant sa sanson la, parey la, mon pa pou kapab eksplik ou byen. Me selman ler mon pe sant sa sanson la, konmsi i Ou lespri i vwayaze, oubyen ou, tou keksoz, tou bann lenerzi negativ i sorti. Konmsi ou emosyonnel tou. Konmsi sa, me sa parol i for ladan, konmsi. Tou sa bann vers i for. Apre konmsi, ler i dir, annou tras sa semen ki anmenn nou. Konmsi nou pe sipliye, i pe sipliye, annou, annou, annou. Konmsi pe sipliye ou pour al pour tras sa semen. Pour tras sa semen. Pour sa semen ki a fer nou viv en bon lavi. En bon lavi. Se sa ki nou pe koz lo la ozordi, e sa i sa video clip ki nou pou fer zot war la, ki lo nouvo album Annou Tras Sa Semen, nouvo album. Son tit Annou Tras Sa Semen, son tit album li osi, Annou Tras Sa Semen, zisteman, in anmennen pour fer ou war en pti pe atraver sa 10 morso lo sa album, La Sesel bomaten, mon pou prezant ou avek sa enn ki nou pou premiere li la dan Bonzour Sesel. Annou tras sa semen ki anmenn nou kot li. Annou tras sa semen ki a eklersi nou lespri. Annou, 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 annou tras sa semen. Sa semen ki a fer nou viv en bon lavi. Dye in montre en bon legzanp par anvoy son sel garson lo later. Koumsa pour nou kapab ganny lanmour anver li. Li menm nou kouvertir e nou lafors toulezour. Toultan pare pour sov nou dan problenm. Annou tras sa semen ki anmenn nou kot li. Annou tras sa semen ki a eklersi nou lespri. Annou, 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 annou tras sa semen. Sa semen ki a fer nou viv en bon lavi. Zezi pre o bor bann ki kriy li ek senserite. I dir si nou vin kot li, pa pou zanmen zet nou de kote. I pe esper nou son de lanmen ouver avek bon leker. I annan ase lasanm dan lakaz son papa pour li met nou ladan. Annou tras sa semen ki anmenn nou kot li. Annou tras sa semen ki a eklersi nou lespri. Annou, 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 annou tras sa semen. Sa semen ki a fer nou viv en bon lavi. Ou asire ki nou tou frer, in donn nou disan menm kouler. E pour nou swiv li, in osi donn nou lalimyer. Sanmenm in pas dan tou sa douler pour nou viv konman frer. Par li, avek li e an li ki nou'n ariv lo later. Annou tras sa semen ki anmenn nou kot li. Annou tras sa semen ki a eklersi nou lespri. Annou, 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 annou tras sa semen. Sa semen ki a fer nou viv en bon lavi. Annou tras sa semen, tit album gospel, nouvo album gospel Msye Ian Bell, ki osi tit sa enn video clips ki nou'n prezant avek zot la bomaten. Sesel, pa ezite, desann kot Daraz Plus e ou ava aste ou kopi, ou a ganny li 150 roupi en CD, osinon, si ou get dan ou pers, ou war en pti 200 roupi la, ou vire, ou a ganny ou en pen drive. Alor, sinon, donn Ian en pti call, ki la avek mwan, letan i sorti la, zis donn li en pti call, e ou a kapab ganny en kopi avek li dan lanmen, en pti kontribisyon, e osi, i enn pour ou met dan ou koleksyon, parey mon'n dir, ler ou desann dan bomaten, avan ou al travay, ou fer en pti terapi avek en pti sanson gospel, bann sanson ki tre, tre familye dan legliz, nou pe koz kantik la. Bann kantik, e byensir, sa enn ki nou fek war, sa enn i en konpozisyon Jones Camille, e la nou pou dir, nou pou aport nou mo felisitasyon, e nou mo kouraz avek Jones Camille, fer byen sa bann keksoz, kot gospel i konsernen, Jones Camille prezan. In ganny bless li. Mon swete i pe regard nou la bomaten. Wi, wi. I pe regard nou la bomaten. Mon krwar i pe regarde, wi. Wi, wi. I dir i pe regarde. Vwala, Jones Camille, en pti bonzour pour ou. Lo sa album, i annan okenn kolaborasyon? Non, mwan, zis sa sanson Pak nou sant nou de, Jones. Apre, dan Je suis venu, nou sant nou de, Colin Rose. Apre, mon annan bann manrmay ki'n donn, fer backing. Ki'n fer backing. Wi, wi. Ou konnen, Ian, konmela pour fer en album, koriz mwan si mon mal, pe letan mon pe koz avek artis pa mal letan, konmela pour ou fer album, i pa fasil. Ta difikilte, si ou napa 50 000 roupi, ou pa pou tire en album, koriz mwan si mon mal, eski ou'n vwar, ou'n pas leksperyans, lekel ki'n on board avek ou, ki'n siport ou, ou bann sponsors ki pou met sa album ater? Anyway, fransman, mon sponsor mon lekor mon menm. Really? Yeah, mon pa'n rod okenn sponsor. Pa'n tap laport personn, savedir? Non, pa'n tap laport personn. E mon, sanmenm sa mon dir, mon fer li dousman, dousman, in pran mwan 2 an, sorti 2 an edmi pour mwan. Wi. Pa'n tap laport personn ziska prezan. E mon vwar pour dir, Peter Gilles, ki ou'n travay avek, e byensir son studio. Wi, wi. Tou sanson ou'n travay avek li laba? Tou, mon fer avek li. Antyerman? Antyer. Ki mannyer ou pou dekrir ou lapros avek bann lezot, anver plito bann lezot santer gospel? Mon lapros i pozitif avek zot. E mon apresye tou zot bann zot sosyalize, zot koze, zot partaz parol, me zot fer lesanz parol konsernan gospel li menm. Wi, wi, wi. Sirtou Msye Camille Jones. Li, so, konman pou dir, li, i konman mon advisor konmsi. Parey si mon bezwen keksoz, konman i pour fer sa, eski konman, donn mwan bann advice, bann bon advice. E kote mon remersye li bokou. Ou a ou pe tap son laport? Wi, tou kou mon pe tap son laport. I en mentor konmsi. E i very welcome. Par egzanp, parl en pti pe lo laspe en pti pe pli gran, pli profon dan nou pei menm, Sesel, dan ou prop mo, par egzanp, dir mwan, spirityelman, ou krwar ki i annan en mankman lafwa dan nou pei? Wi, wi. I annan. Dan ou prop mo, akoz ou krwar sa? Se pour sa ki ou war bokou artis pe fer bann gospel song, gospel album. Se akoz i annan mankman lafwa. Tre profon, me ou pe get li, i a la lezer. I pa tro profon, be selman i pa kapab dir a la lezer, ou kapab servi en lot mo, non? Be selman i pa profon, be selman i annan en mankman lafwa. Se pour sa ou war gospel album i an demann konmsi. Wi, i an demann. Nou'n ganny en text, Msye Bell, i dir, bonzour zot toulede, bonzour osi, ki pe regard nou, i dir, en zoli gospel ki tre tousan, wi, wi, nou'n ganny sans vwar la, bann dimoun i konmans koz avek nou. Mon byen apresye, mon rapel byen sa konpozisyon Jones Camille, e i ankor vibran. Bravo pour ou refer li, pour refer li vin vivan. Ki ou panse lo sa enn text? En konpliman an menm tan. An menm tan, i pe dir nou, i mazin sa sanson byen menm. Dan son premye leta. Oh, mon dir sa dimoun en gran mersi. Akoz sa, Annou Tras Sa Semen la, Msye Camille ti met li lo en gospel album. I ti 1985. Konbyen? 1985, i ti, ta letan sa. I ti en kaset. Nou pe koz kaset sa letan, en? Son tit se Zoli Noel. Wi. E sa lot sanson, Par son lanmour osi pour li, ti lo la. Se 1985. 1985, Msye Camille, lontan pe ekrir sanson li, en? Wi. Apre, en lot teks ki dir, bonzour, bonzour osi. Mon siport Msye Bell dan son parkour ek John Scamy ki pare pour ed en frer an Kris. En lot konpliman ankor la bomaten. Mersi. Vwala, osi mersi pour teks nou, parey nou dir John Scamy, i konn son zafer, you name it, anvoy kot li. Kwa ki motiv ou dan, konmsi pour ou reisi dan lavi? E kwa ki motiv mwan pour reisi dan lavi? Se lafors Bondye. Ou leve toulezour an bonn sante, ou dir li mersi. Se san lafors Bondye, ou pa pou kapab reisi dan lavi. Wi, se lafors Bondye. Mon rapel, Lendi, zisteman, dan topik konversasyon, mon ti pe koz avek en madanm, ti pe koze, ti pe dir, fodre ou priy bokou. Wi. Akoz si ou pa priye, nanryen, tou sa ki ou anvi pa pou arive. Eski ou pans, ou partaz menm lopinyon? Wi, wi. Priye i enportan, Carol. Toulezour fodre ou priye. Avan ou al dormi aswar, ou dir Bondye mersi pour sa lazournen. Bomaten ou leve, ou dir mersi, ou vivan. Ou dir mersi, mon'n leve, mon pe espire, ou vivan. Me konbyen nou ki fer sa? Konbyen nou ki dir mersi pour sa kado lavi? Mon pa konnen, se bon, i annan bon pe dir, i annan bon pe fer, en. I annan bon pe fer. Akoz tou sa ki ou pe fer, se gras a Bondye. Vwala. Li ki donn nou lafors, li ki tou. Tou keksoz, akoz li ki'n kree nou, finalman. Li ki'n kree nou. Se menm sa ki mon dir, kado lavi, se Bondye ki'n donn nou. Ian, mon pa pou tard ou plis ki sa. Selman mon kontan mon'n fer konesans avek ou. Nou ti zwenn tar lannen pase oubyen boner lannen pase. Wi. Letan ou ti la, be la mon kontan ou'n fer sorti album, nou pe ekspekte ankor de trwa sorti. Menm si pou pran ou 2 an, 3 an, nou konnen Ian pe... Wi, pa tro vit, konmsi, pa tro vit, pa tro vit. Take it easy, just go with the flow. Wi, wi, wi. Parey nou dir, me selman i vini avek lafors, lagras Bondye, parey ou'n fer sa enn la, mon mazinen i osi dezyenm la, i pou vini. Selman i dan sak li, sa dezyenm, non? Wi, i dan sak li. I pou vini dousman, dousman. Selman, parey mon dir, mon pa pres avek. Pa pres avek. Petet ankor 2 an, 3 an. Vwala, gete. E nou pou termin avek dernyen parol sorti kot ou pour bann fans la deor, pour bann dimoun ki'n konmans ekoute. Parey mon pe dir, Annou Tras Sa Semen in fini sorti, dan en semenn ki'n fek kwi, pas kot Daraz Plus, Praslin, La Digue. Ian pe monte, i a fer zot konnen, 200 roupi en pen drive, 150 roupi en CD, en kontribisyon pour ou menm, pour ou prop lekor e pour legliz, parey i dir, sa larzan pou al anver legliz. Dernyen parol, Ian. Dernyen parol, mon dir tou dimoun, aste en kopi, zot pa pou regrete. E mon remersi tou dimoun ki'n ed mwan pour fer sa album, espesyalman mon madanm. San li, pa ti pou kapab. Ou konnen, i dir san sikse en zonm, deryer, pa deryer zonm, toultan i annan en madanm. San li, pa ti pou kapab. Akoz dekourazman i pase, anler. La, fer nou gonfle la bomaten, konmsi byen, bann madanm i gro konmsi. Wi, wi. Selman i vre. E granmersi mon madanm i for, en. Sa san mon pa ti pou kapab make it. E mon remersi tou bann, Msye Peter Gilles premye, akoz in ed mwan kantite, kantite, kantite. In ed, in fer album ek lanmour, i pa'n fer zis pour ganny larzan. In annan pasyans ek mwan osi, akoz mon pa tro dan studio, konpran? E mon remersi tou bann manrmay ki'n fer backing ek mwan. Mersi bokou. E Msye John Scamy, en gran mersi tou pour li. Akoz li toultan pare pour ed mwan. E mon swet tou bann dimoun ki'n ed mwan bonn sans dan zot lavi. E mon dir tou dimoun aste enn sa kopi album. Dernyen parol Ian i donnen, silvouple, desann kot Daraz Plus, ou ava aste enn. Praslin, La Digue, tenir, tenir, en. Ian pe monte tre byento, zot a gannyen. La parey bomaten la, boun regard nou, si la ou pe desann, ouver ou pers, parey mon dir, ou vwar en pti 200 roupi, menm si 150 roupi, met li ladan, pas direk kot Daraz Plus. Sinon, donn li en pti call la, letan i kite, zot a kapab fer laranzman, zot a zwenn kanmarad, e zot ava pran zot kopi. I pou benefis ou prop lekor, parey mon dir, en gospel song, en terapi dan li menm, byensir. Vwala, Ian, mersi bokou. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon. Bon kouraz. Kontinyen. Mersi.